So, Larry, bhí sé móthra tá? Bhí sa siú, bóthar tá agus thugan mbeidh tá bhís agus tosaigh bóthar, Chaoin is an rúm amach, héas amachas. Rwy'n siar nos na gwyhi. Larry ó Chaoin agus pobl gún chuoin I te chótha féin, te 7 gram túl a dánaigh. Ó scé an ail tá bóthar Cinn Slea dúnta agus lucht turasóireachta hiar go mór leis. Tá sé ráite ges na hinaltóirí ná fa lean dul asacha ach malairt slí a aimsiú. Tá sé bertathe an bóthar nó a hógant hebhach nuig agus be sé dul suirid san lasúas an reilig. Déir a cóir le cúnta agus ná sé suas le milliún euro a dhéanamh agus go me sé timpeall kilometr red. Ach tá sé seo fada bra chóib brú na núnéirí talún. Ní sa bóthar a han feib ach bhfuil gháiltas mór taúna go nán beidir timpeall seochachara. Agus go gafar bóthar gearad sin a ghar réid. So chuir sé sin asca mór dúine. Siar slí bheith an dát mar a hása ag a chéine agus ar cafar a bheith cín é sin hógan san áide bh stochan a bheith for dailála sé ggóla cúnta é. Idir a dálinn, der lucht turasóireachta go méid na €1,000 a chailún ga chlá a gannig a bóthar dúnta. Caimid fiochan an margaíocht agus néon pointe bheith me túr go dtíon bord ná níl corcaghine íta tá an bóthar so blacála faoi láthir ach ní an sunnagus rá na go haig daoine stopteach go dtí corcaghine. Sa daingan na nuamh hín bainisteocht na cóirla plean ag an dála tráchta a chur febhráide phobal. Ag bra dheathol na núnéirí talún tá an chóirla dóchasach go bhíod faoi bóthar sealadach a réiteach leistigh de chaicís agus atá na córátaí siúl I le cneach na talún. Dúirt an taire turasóireachta John O'Donoghue go mbeadh muoinúd an móthar nó a chur ar fáil ag an rainn cóhéal. Ach ní raibh sé ábalta cinn tú cén ciatadán don gosta samláin a bheith le seasamh í an ggóla chunta é. Leihananta cinúnacha le techt mar sin. Bainisteocht na cóirla I món córátaí leis na húnéirí talún agus iad a díraigh marga a dhéanamh. Seán Macatíigh, nuachtaí Ceathair I Gorcaghine.